Ujar Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat Tambilahan, sepengetahuan hamba kedada pangkat yang lebih tinggi melebihi dari apapun setelah pangkat Nabi dan Rasul kecuali pangkatnya ulama. Maka hendaklah kepada dzurriyyatnya datu kelampaian agar mengejar ilmu dan pengetahuan, karena sesungguhnya pangkat bukan nasab, bukan keturunan itu yang menyebabkan mulia, tapi pangkat yang tinggi, pangkat yang mulia adalah menjadi ulama. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Hanya sesungguhnya seseorang yang takut akan Allah itu nang kadawani lawan Allah itu siapa? Daripada hambanya yang ulama. Nah, jadi orang nang takutan itulah yang diberi ilmu, lalu pangkatnya ulama. Pangkat paling tinggi setelah Nabi dan Rasul ia ulama. Ujar Syekh Abdurrahman Siddiq Sapat Tambilahan, sepengetahuan hamba kedada pangkat yang lebih tinggi melebihi dari apapun setelah pangkat Nabi dan Rasul kecuali pangkatnya ulama. Maka hendaklah kepada dzurriyyatnya datu kelampaian agar mengejar ilmu dan pengetahuan, karena sesungguhnya pangkat bukan nasab, bukan keturunan itu yang menyebabkan mulia, tapi pangkat yang tinggi, pangkat yang mulia adalah menjadi ulama. Keturunan siapakah? Keturunan siapakah? Insya Allah jadi mulia asal jadi ulama. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Orang beriman kalah lawan orang nang jadi ulama, karena levelnya setelah beriman ini jadi ulama itu derajatnya sangat amat tinggi. Ulama itu di zaman sekarang tugasnya menyampaikan akan fatwa-fatwa yang telah ada di kitab-kitab yang dikarang oleh ulama-ulama yang mu'tamad dan mu'tabar. Jadi para pengajar itu hendaklah berkitab. Kenapa? Karena tugasnya ulama sekarang menyampaikan yang sudah masak, yang dikarang oleh ulama-ulama bahari. Beda waktu Imam Bukhari menyampaikan hadis, sidin mengikihi dulu tunggal bigian hadis, mana yang sahih, mana yang kada sahih, mana yang dhaif, mana yang kawa dipegang. Kesian sidin mengikihi, mengambil hadis dari ini, dapat sebiji tulis sidin, dapat sebiji tulis sidin. Ini perjuangannya Imam Bukhari. Kemudian Allah memilih seorang ulama yang bernama Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yang terkenal dengan Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. 7 tahun umur hafal Quran sudah. Kita 14 tahun kada bisa mengaji lagi. Belum balik udah diizini paguruan mengajar karena kepintaran beliau. Hingga sampai bulan Ramadan sidin mengajar, tuntung mengajar minum. Ujar sidin, undal lagi belum balik, jadi boleh kada puasa. Murid tuha-tuha.
titikan liur sampai para muhaditsin mengartikan hadis Nabi. Nanti akan ada ulama besar yang muncul, para muhaditsin mengarahkan makna hadis Nabi itu kepada Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kepintaran beliau tuh luar biasa, Masya Allah. Sampai mengarang kitab Al-Um di dalam rahim sang ibu. Mati kan melawannya. Syekh Saman diangkat menjadi wali dalam parut. Kita lahir becucuntan sudah. Utas bidang hilang apa? Sekalinya Mbah ditihi di tangan bayi. Bidan juga calok. Kucik. Pak, tangkapnya hilang utas bidan. Balong langir jadi maling lah. Beliau ahlinya memaham hadis, memaham Quran. Allah beri kepintaran. Akhirnya terkaranglah kitab-kitab Imam Syafi'i. Lalu diteruskan oleh ulama-ulama pilihan. Nah, kita ini sudah masak. Tinggal menyampaikan apa yang telah dikarang oleh orang bahari. Mengajarkan ke masyarakat. Jadi habis sudah. Apalagi nang dipaham, apalagi nang dipikirkan, tinggal menyampaikan nang sudah jadi, nang sudah. Kadang-kala lagi kita bisi kesempatan untuk kayak Imam Syafi'i. Sudah Imam Syafi'i nang berdahulu, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Kita di belakangan ini tinggal menyampaikan. Oleh karena itu, kepada para pengajar, hendaklah bujur-bujur isi ilmu, lengkap-lengkap berisi ilmu, hanyar mengajar. Kitab yang diajarkan ialah kitab yang pernah dibaca lawan perguruan. Adapun zaman sekarang, Masya Allah, untuk menjadi tuan guru yang mengajarkan ilmu, aku sudah rancak menyampaikan. Kendala dan penghalangnya sangat banyak. Jadi lalu nang jadi tuan guru kadada lagi. Nang membacakan kitab-kitab orang bahari di masyarakat tuh kadada lagi. Disebabkan kenapa? Satu, nang masuk pesantren itu nang paling bungul. Anak 7, jadi nang dimasukkan ke pesantren nih nang paling bungul di antara betujuh itu nah. Itu nang dikirim ke pesantren. Ada nang pintar-pintar tuh diarahkan ke sekolah tinggi, sekolah apa-apa tuh jurusannya, mulai jurus kumpu, jurus napa-napa. Pangnang pembungulnya hanyar kuitan nih berpikir daripada kada payo timbai ke pesantren. Coba pikirkan, guru melajari orang nang paling bungul di dunia. Babila sidin kawam alim makan orang nenek. Pikirkan nih kamu, apalagi gurunya nih satu tangah aja pulang alimnya. Satu, dua, nang masuk pesantren nang paling nakal. Di antara 7 ikum anak nih, nang paling nakal nih tuh nang dimasukkan ke pesantren. Sekolah di lain sudah 5 tahun kada sinaikan.
4 tahun gak ada sing naikan, hanya renang kuitan nih berpikir kita masukkan ke pesantren ngin anak kita aja apa bilang nakal banget. Ban kendaraan gurunya dikempesin, kawan ditamparinya, wisi sekolahan dijuculnya, ya nengin nang masuk pesantren. Jadi pesantren itu tempat rehab, kada lagi jadi pendidikan, jadi wadah rehab. Akhirnya gurunya kada kau lagi mengajar, tapi kesana mahalat kurang bakalahe, ke situ mahalat kurang betimpasan, sampai gurunya ditantangnya, guru lahe kahnya, enggak ya apa? Ini dua nini nah. Satu nang pembungulnya nang dimasukkan ke pesantren, dua nang penakalnya bebila jadi ulama nih lulus iya nang malang-alang tanggung tuh. 3 penyebab daripada kendala kada mau lagi jadi tuan guru, kada berhasil karena sistem pendidikan yang ada di pesantren itu kada tamat kitab. Kelas 1 sanawiyah belajar muhtasar jidan nahwu, matannya jurumiyah al-kalamu wal lafzul muraqqabul mufidu bil wad'i wa aqsamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'nan fal ismu yu'rafu bi khafdi wa tanwin dan seterusnya. Nah, pas kelas 2, kelas 3. Kelas 2 naik dari 1 sanawiyah ke kelas 2 sanawiyah, kitabnya lain pula. Kitab nang di sanawiyah ini belum tamat lagi. Sama fikih. Waktu pemulaan di sanawiyah pesantren belajar kitab Melayu karena belum bisa nahwu. Kitabut Thaharah, cara membarasihi najis, cara membarasihi hadas. Belajar. Naik ke kelas 2 sanawiyah karena sudah dianggap bisa kitab kuning, lalu belajar kitab kuning. Apa kitabnya? Misalnya Ghoyatut Takrib nang bebaris. Di situ tabulik pulang Kitabut Thaharah. Naik pulang ke kelas 2 mengaji pulang kitab Bajuri juz pertama, buka pulang Kitabut Thaharah. Jadi 7 tahun nang didapatnya Kitabut Thaharah. Bab sembahyang berjamaah belum dikaji, bab maginnya jual beli, maginnya kisos. Akhirnya lulus pesantren maalang-alang. Tahu lah maalang-alang. Nahwu surungi kitab kuning. Mantalab ilim wajib-wajib. Kenapa jadi kayak itu membaca? Pokoknya dimatiinnya seberataan. Mantalab mati, ilim mati, wajib. Ada betul atau salah lagi tak? Mantalab ilim wajib. Kalau mau arti itu lerah tapi membarisi luput. Kenapa? Karena menuntutnya di sistem pendidikan yang kada dipikirkan kayak apa kitabnya supaya tamat. Mun kelas saja naik kitab kada tamat, iya kayak itu Pak. Jadi ini puguhan pesantren harus keras berpikir kayak apa murid di pesantren itu kitab tamat. Jangan kada tamat, akhirnya kena lulus pesantren inya na begames, besurban, bulik ke kampung, orang pasti mengiau guru tamatan pesantren. Maka tapi bisa juga sedikit memimpin tahlil pinanah apa aja Pak. Afdhalul dzikri fa'lin annahu la ilaha illallah. Sampai jurang ini untungnya. Padahal
inya ini mah alang-alang lagi. Suahjuatan gugup memimpin tahlil. Tegana apa pemulaan tahlil? Rupanya sadar. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Hendak menyambat subhanallah luput ya nang lalu Allahumma a'inni ala dzikrika, sadar sudah tersalah cuma tasiwahra harus akanai wa syukrika wa husni ibadatika afdalul dzikri. Untung tahu pulang sambungannya. Iya nang lalu bilanya orang betakon, orang nih betakon, lalu kadang membuka kitab nang dijawab pakatnya pahaman inya. Nah ini pahaman inya, ada kita ini tugas ulama menyampaikan pahaman ulama yang bahari ke masyarakat, bukan menyampaikan pahaman hanyar dari kita. Kapan kita punya ilmu seperti mereka? Apalagi malang-alang. Ya kadang-kadang 7 tahun di pesantren tajwid aja kada bisa. Jadi hatib pakat kala Rasulullah. Kala tuh kawannya ada kena ular. Kala jengking. Nah, nya orang kampung bah bulik dari pesantren dikira orang alim, sudah nahunya mah alang-alang, tajwidnya mah alang-alang, kada tuntung, fikihnya mah alang-alang, tauhidnya mah alang-alang, akhirnya dia jadi alang. Jadi harus di pesantren itu misi visinya, misi lon visi. Pokoknya kayak apa cara mengolah ulama, caranya kayak apa? Yaitu mereka punya keahlian untuk menyampaikan fatwanya ulama bahari. Kayak apa caranya? Nang ulama bahari itu bisi kitab karangan supaya ulama wayah ini lalu membaca kitab nang bahari kawak bisa dan paham. Tentunya dengan guru. Nah, kesian. Jadi kena boleh ke kampung bab kurban belum suah mengaji nangaran jadi tuan guru langsung aja sudah sepenjadi aja ketujuh pang dikia orang kiai haji padahal pelat motor. Maka minta pulang anu guru ejar orang memohon dan meminta, masyarakat memohon lawan meminta, jadi kasihan jo mereka tuh kalau dikabulakan nyawa apa bisi bahan apa ya malang-alang daripada kadada seadanya aja, seadanya hadang dulu wajah karas. Nah ini nang jadi tuan guru akhirnya kena khatib luput, tukang talakin luput. Wa'lam annal jannata haq wa annan nara haq. Mana apa nih? Jadi khatib, jadi imam. Suhufi Ibrahim wa Musa. Apa nih saknya nih panjang banget. Maka jadi hatib dah. Thumma inna alaina hisabahum. Mat tu asli dan mat tabi'i aja karena inya nih balago. Thumma inna alaina hisabahum. Tuan guru nang apa nih? Bari supan. Inna alaina iyabahum thumma inna ilai apa? Hisabahum. Allahu Akbar. Wadduha
wadduha sa'alif aja kalau hanya nita nah wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala nanya kada bisa kasihan malang-alang wadduha والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. Ini ngarannya mat sakahandak malang-alang. Datuk Kalampayan 35 tahun di Mekah mengaji. Ada kegampangan. Siapa namanya kolahakan? Raja. Kenapa? Sidin raja melihat nih kakanak pintar. Kakanak ini harap bisi kelebihan. Guring di kerajaan dikawal, dijaga oleh penjaga kerajaan. Dalam ketika malam itu Datuk Kalampayan masa kecil mudanya terangkatlah batang tubuh beliau naik. Pada saat itu beliau diajak ke atas langit, jadi batang tubuhnya aja naik, lalu diragap oleh si pengawal. Bujur jua apa ini mau naik ke atas silang raja ulang memamai kena paksa diragap dulu. Jadi kelebihan-kelebihan yang sangat amat luar biasa. Tentunya karena doa dari orang tua beliau Abdullah dan Aminah. Datuk Kalampayan punya orang tua Abdullah, punya ibu namanya Aminah. Di ketika malam Ramadan bertemu Lailatul Qadar, lalu berdoa kepada Allah supaya anak yang dalam kandungan jadi orang soleh, wali, lebih zahir. Kabul. Ada kita ini dasar utak dunia. Bertemu Lailatul Qadar, ya Allah mudahan anak ulun penyugihnya di alam semesta sugih nang dipikirkan. Dasar utak dunia. Ada nang bubuhan kecantikan tuh nah berdoa ya Allah mudahan anak ulun pembungasnya di alam semesta. Mun bungas saja kada ada artinya, mun sugih hija kada ada artinya. Ada Abah Datuk Kalampayan mendoakan anak sidin soleh lagi zahid. Ya kan? Pas kemudian Datuk Kalampayan bertemu dengan Lailatul Qadar, doa pertama yang beliau ucapkan minta 7 turunan ulama-ulama besar. Kemudian bertemu lagi Datuk Kalampayan dengan Lailatul Qadar, Sidin mengangkat tangan berdoa mudahan juriat Sidin sampai kiamat jadi ulama-ulama besar. Semua berkat Datuk. Artinya orang tua seorang kada ada bakas, kada ada apa, kada ada kisah. Ini kada nang bubuhan juriat nih. Undan ni juriat Datuk Kalampayan nyawa. Datuk alim nyawa bungol. Datuk wali nyawa wala. Mengaku-ngaku juriat. Kalau sebatas juriat aja itu kada kelebihan. Nang kelebihan tuh ini no, merabutakan baju bakas datu, surban bakas datu, tasbih bakas datu, ilmu datu ada dirabutakan. Tasbih datu no, tasbih datu no, udah menyimpannya no, udah kakalungakan di gulu, sembayang ada. Orang nang dirabutakan tuh ilmu datu. Merabutakan tasbih sidin, merabutakan jubah sidin, merabutakan surban sidin. Orang yang dirabutakan tuh itu ilmu sidin, kewaraan sidin. Itu nang dirabutakan. Datu ini harap mana bisa ilmu apa nih? Udahan dapat dua nah kan kayak itu. Harap mana segini, ini udahan dah. Ini kata. Nyo tahu lah ya. Tasbih itu di tangan anda. Tasbih itu tangan anda. Dan pingkut itu pak. Kita lapas dua kena.
bujuran tak mun mati kolai kami ikuti lagi waris sama ambil sudah. Maka Syekh Abdurrahman Siddiq Safat tambilahan berwasiat kepada duriat-duriat, artinya duriat kelampayan dan nang lain juga dapat wasiat, artinya nang dihaga tu pangkat ulama bukan duriatnya. Jadi dalam Sabilal Muhtadin doa Datu Kelampayan bahwa duriat beliau itu akan didoakan sidin satu alim yang mengamalkan ilmu ikhlas, kedua pejabat yang adil dan bijaksana. Oleh karena itu kebanyakan daripada duriat Datu Kelampayan itu kalau kada ulama pejabat, kalau kada pejabat ulama. Karena apa? Doa Datu Kelampayan. Ada nang kita kada juriat Datu Kelampayan nih berdoa mudahan mun kada jadi ulama jadi orang nang baik, itu aja. Kada sudah kada juriat orang nang soleh, juriat Abu Lahab kah misalnya, juriat Abu Jahal kah, nih gawian pulang menyenyalah. Ya Allah, kenapa jadi gawian nyawa menyenyalah? Nuruti Datu. Siapa Datu nyawa? Abu Lahab bah. Bakti lawan pedatuan. Nah, jadi kendala jadi kadada lagi ulama sistem pendidikan. Jadi bagusnya tuh orang bahari lah belajar tasrifan fa'alu 6 bulan ada tak hanya belajar nahu itu jadi lu diguyang digutak tuh supaya bisa baca kitab kuning. Jadi waktu membaca kitab kuning tuh ikam 2 lembar 3 lembar 4 lembar sekali baca itu surut bisa. Ini kada apa yuk bacaannya ya, apa yuk bacaannya ya. Nah dihereng-hereng akan ada kitab kayak itu tetap beda kayak itu juga. Mudah-mudahan Kalimantan Selatan terutama bubuhan nang diisi pesantren-pesantren bidang pendidikan hendaklah bujur-bujur mewujudkan visi misinya, yaitu menciptakan ujar orang wahini ulama yang tugasnya adalah menyampaikan fatwanya orang bahari. Kedusah bisi fatwa, kedusah bisi pendapat orang bahari. Buka kitab I'anah, buka kitab Bajuri, kayak apa hendak membuka kitabnya, kayak apa bisa membaca kada bisa, memaham kada bisa. I'anah kitab gundul. Nah ayo wayah ini paling gancang orang berisi ilmu dapat di mana? Kiai Google atau Ustadz YouTube. Kada lagi berguru lawan guru. Nah, mau juga nukar buku Latin dibaca dihafal bulan Maulid kia orang ceramah bisa berceramah. Ini nang kadang-kadang bila ditakuni orang, guru hukum ini kayak apa guru? Haram-haram dikit di sini. Nah ini nang bahaya, ini nang membahayakan. Kenapa? Karena kada ahlinya. Hah? Hah? Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an. Allah kada mencabut ilmu, Allah menghilangkan ulama. Akhirnya kada ada lagi nang menarusakan fatwanya orang bahari. Lalu nang ada ini kada ulama tapi mengaku ulama. Buktinya kada ulama kada menyampaikan fatwa orang bahari. Fatwa yang dikarang oleh orang bahari pilihan Allah, orang-orang soleh kada disampaikannya lagi, malah disembunyikannya, malah fatwa inya nang keluar, fatwa inya nang timbul. Nah ini nang kada ulama. Akhirnya fa'aftau bighairi ilmin, mereka berfatwa kada melewat ulama nang bahari. Mereka berfatwa berpikiran dengan pendapat inya sendiri. Fa'aftau bighairi ilmin fadallu, mereka sasat wa adallu, dan menyesatkan orang lain. Mudah-mudahan Allah jagakan
ilmu yang hakiki dari ulama yang menyampaikan.